Widih, mantul nih guys. Wow, di sini banyak ikan nih. Ada ikan hias, ikan lele asli nih teman-teman. Ada ikan hidup nih. Wow, mantul ikan lelenya gede-gede. Ikan lelenya besar-besar nih guys. Wow, kita ambil yuk guys. Hai guys, balik lagi nih di video kali ini kita akan mencari ikan hias nih teman-teman. Wow, ini habis hujan deras nih kemarin, ada air sedikit nih. Di sini kita udah dapat ikan hias nih, 1, 2, warna pink dan warna kuning teman-teman. Kali ini, wow, teman-teman lihat gak nih? Ini ada ikan lele nih, wah masih hidup teman-teman. Wow, bisa kita goreng nih atau kita pelihara ya nanti teman-teman. Oke, kita lanjut lagi, kita ambil dulu nih. Ada ikan pari, ada ikan koi juga nih warna putih teman-teman. Terus ada ikan hias lohan nih, ikan air tawar, ikan hias laut. Terus ada ikan, oh ini ada bintang laut teman-teman. Dan di sana bisa teman-teman lihat ya, tuh ada ikan lele sepertinya teman-teman. Lele asli nih, masih hidup sepertinya. Oke, kita coba angkat. Wow, bergerak-gerak nih teman-teman. Dan ternyata memang hidup nih, lebih besar nih. Wow, sehat banget nih mereka. Kita tangkap nih teman-teman. Dan ternyata masih ada 3 nih. Tadi kita udah dapat 1 ikan lele, dan ini ada 3 nih. Kita tangkap 2 dulu nih teman-teman. Kita masukin ke wadah, dan kita lanjut lagi nih. Tadi ada 1 nih, ngumpet gimana nih teman-teman. Bantuin cari ya. Sepertinya dari batu sana teman-teman. Oke, kita serok di sana, dan benar nih. Wow, wow, kita dapat 4 ikan lele besar nih teman-teman. Wow, oke, kita kasih air ya, biar lelenya sehat dan bisa bersih dari lumpur nanti teman-teman. Kita bersihkan wadahnya juga dari lumpur-lumpur yang menempel nih. Wow, kita dapat banyak banget ikan hias laut dan ikan lele besar nih teman-teman. Ada 4 ikan lele asli nih. Semoga teman-teman suka, jangan lupa subscribe ya.